Nyan lagèe keujadian gohlom trok sibuleuen lah, daerah 20 uroe nyang ka u likot, lôn cok aneuk miet nampak saboh bak terminal Kedah. Bak terminal Kedah nyoe, inoe Kedah, Banda Aceh. Kana aneuk miet nyang geureumpok lé ureueng nyoe, geudrop, teungoh mita sumbangan, manyak mantong barô kelas 1 SMP nyoe. Lôn woe dari Labuhan Haji. Na ureueng telepon lôn. Lôn beuet api dalam perjalanan. Nyoe pat ka biya. Pat droeneuh. Teungoh lôn woe dari Aceh Selatan, nampak kiban. Na tadrop aneuk miet nampak saboh biya. Ureueng nyoe teungoh geupeugah rahsia. Nyoe kamoe telepon droen karena ka ipeugah-peugah nan droen. Iji teungoh mita seudeukah. Geutanyong keupeue keu péng ka? Manyak ka mantong keupeue ka mita péng, keupeue ka mita seudeukah? Lôn bang bèk neudrop ku. Neubi péng 2000. Nyoe lôn teungoh lôn mita seudeukah, teungoh lôn peusapat péng. Keupeue keu péng? Lôn nyang kana péng ka? Keuneuk beuet. Pat keuneuk beuet? Lôn keuneuk jak beuet bak Abiya Jeunieb. Brok rot mata keu ureueng nyan. Cukup treb ka geudrop-drop ureueng nyoe, geupeuteurtib keuadaan bèk na pengemis, artinya beunormal lah, kan pengemis nyoe hanjeuet. Artinya ureueng mita seudeukah nyoe, nyoe hanjeuet tabenci. Meunyoe na tabri nyang bèk tapeuhina. Ha, nyoe manyak sabab mantong. Geupeugah bak lôn nyoe, biya na aneuk miet mita seudeukah, pai bandai, peugah meunyoe kana péng, nyan jak beuet bak droeneuh. Dua malam treuk insya Allah trok lôn u Banda, neupeureumpok that jih ngon lôn. Peureumpok treuk malam nyan ngon lôn. Inan bak kupi nanggroe, duek siat peugah haba watèe kamoe reumpok ngon jih, na memang péng saja nyan. Meunyoe hana salah lôn kalon 573 ribèe. Cok péng nyan, ha, céléng-céléng kubah inoe Banda keu seujarah, nyang bèk kapuwoe lé keudéh u Jeunieb, jih hana mita sumbangan lé kubah. Ha. Jak mita bajèe-bajèe malam nyan, puwoe lah u Jeunieb. Alhamdulillah, nyoe jih kana idéh hidayah. Nyang lôn keuneuk peugah bak ureueng droeneuh hai syedara meutuwah. Di saat na ureueng nyang lagèe nyoe keinginan, siapa yang akan mendampingi mereka? Bak keuluwarga tika hana mampu. Meunyoe mampu hana lagèe nyan. Artinya, itanyoe bèk bagaih that tanilai, oh pulan hana bèrèh. Oh pulen hana bèrèh. Oh lagèe nyoe bèrèh. Nyan hanjeuet langsong tacok keusimpulan. Kan na teungku bahasa ureueng jameun, bahasa ureueng tuha baroe jih. Hai aneuk meutuwah, nyang tagaséh bèk tapeumeuri, nyang tabeunci bèk tapeunyata. Nyang ka tagaséh bèk meuri-meuri. Pakon? Cemburu sosial. Timbul kejahatan bagi orang yang tak mampu memahami. Nyang tabeunci bèk tapeunyata, bèk 'oh watèe ka beungèh teuh, tajak kheun barangkapeue lam kawan ramé. Nyan pih jeuet keu musoh. Alasan pakon? Gohlom teuntèe nyang tabeunci ka teuntèe paléh. Ha, bahasa jameun. Nyang tabeunci gohlom teuntèe paléh, nyang tagaséh gohlom teuntèe seutia. Nyan hana meutuka. Artinya, udép dalam donya nyoe pun biasa-biasa mantong. Kebajikan nilai dalam kebaikan, meunyoe kon kebaikan sama dengan ata nyan, kiban cara tausahakan untuk tabri keuseulamatan.